Okay, so now for example 9 over here, the last example for this subtitle. The next subtitle we're going to cover will still be mean, but it's going to be mean for ungrouped and grouped data. Okay, so let us have a look at example 9. Example 9, so parti A. Alors voilà, c'est très très facile, vous autres. Let us have a look at it. Allez, 9, parti A. Find the mean of, et cetera et et cetera. Allez, c'est négatif 2, 0, 4, 7 et 9. Okay, it's good for this one. Allez, let us have a look at this part. Kouma zot aprann fer mean? Bien, bien fasil. Mean is equal to summation of x upon n. Zot tou dakor ke sa se mean par isi? Wi, ale. Kouma nou pou fer mintnan find so mean? Se tre, tre fasil. Ale, dir mwa zot mem. Summation of x, komie fer nou la? Alor, premierman, mean, so formil se summation of x upon, it's summation of x upon n. Ok, it's good for this one. Summation of x ve dir, nou azout le tou e nou diviz par la totalite. Ale, azout le tou. Mwins 2 plis 0. Mwins 2 plis 4, se 2, plis 7, se 9, plis 9, se 18. Alor, se 18 divize par konbien o total ena? 1, 2, 3, 4 e 5. O total, nou ena 5, alor divize par n ki e 5. Alor, cela vous donne 3.6. So, this is the mean over here. Termine, se tou. Se laparti B ki interes mwa le plis. Let us have a look at this one. Kom parti B, vwala, li dir nou hence. Please have a look at it well over here. Hence means you can't do it on your own. You have to use part A. Mintnan, pou seki pe dir, oblize servi parti A, wi, oblize servi parti A. Si zot pa servi parti A, alor vwala, it means that you have flouted the rules. Now, for those asking, what are the rules over here? The rules is well stated. It is hence. Hence means you have to use the other parts above to do the parts below over here. So basically, if in part B you have hence, it means it should be related to the part A. Now, how do we use part A to do part B? Alor vwala, let us have a look at it. Let us compare. What is the sequence from part A? From part A, nou ena mwins 2, 0, 4, 7 e 9. Nou get enn kout ki sequence nou ena dan laparti B. Se 98, 100, 104, 107 e 109. Mintnan, zot kapav mem demann mwa koumsa, ki ou'nn rapel sa sink valer la la? Non, mo pa'nn rapel li ofet. Mwa osi, mo servi hence. Kouma? Let us have a look at it. What can you notice over here? Mwins 2 pou vinn 98, se enn ladision de 100. 0 pou vinn 100, demontre nou klerman ke vwala, se enn ladision de definitivman 100. 4 pou vinn 104, se plis 100. Lamem soz pou 7 pou devenir 107, e touzour pareyman pou 9 devenir 109. Savedir zot tou dakor ke par isi, vwala, for this sequence to be mapped onto this sequence, so every term of this sequence has an addition of 100 to be mapped onto every term of this sequence. So basically, vwala, we can conclude that this sequence is this sequence with an addition of 100 for each term. Okay, it's good. So basically, for this one, we label it as combined mean. Combined or assumed mean, let us have a look at it. Savedir an dot mo, savedir an dot mo pou laparti nwar. Laparti nwar, so mean ki ti ete? Laparti nwar, so mean ti ete 3.6. Alor, seki pou ariv pou mean, pou laparti an ble? Alor, lefe ke pou laparti an ble, se lamem soz ke laparti nwar. Se zis ke le tou, get bien, le tou, oblize le tou. Si enn sel pa'nn azout par 100 ladan, nou pa pou kapav fer li par hence. Fer kouma dir, sa la plis 100, bien bon. Sa la plis 100, bien bon. Plis 100, tre bien. Plis 100, tre bien. Nou dir koumsa, par kont, sa la, li pa plis 100, li plis 101. You can't do what I'm going to do right now. Fode tou term, get bien, mo pa dir zot kelke ouswa sertin, mo dir zot fode le tou konpletman. If every term is an addition, alors voilà, of 100 for every term in the previous sequence, savedir si vreman le tou inn ogmant par 100, konpare avek zot bann partner, lerla ki vreman nou kapav servi. Alors, enn formil ant gime, li pa vreman enn formil, me plito enn konsep. Alors, ki pou arive? It's going to be the mean of the previous sequence that it is mimicking. It's going to be the mean of the previous sequence that it is mimicking, mais also, voilà, with the assumed value of 100 over here, savedir, voilà, li so mean, li pou vinn 103.6. Now, if you want, you can use a calculator. Azout le tou. Divize par latotalite ki 5, zot pou trouve ke mean la, li vinn 103.6. Ok, it's good, me eski pou lexame, zot gagn drwa azout le tou, divize par 5? Non. Nou pa gagn drwa, parski li dir nou hence. Hence means that you have to use part A compulsorily to do the part B. Ok, it's good for this one, zot pena okenn swa dedan. Li pa dir nou hence or otherwise. Hence or otherwise vedir, si zot anvi, zot kapav servi parti A. Me si zot le, zot kapav fer li par zot prop metod ki zot kone, se sa ki vedir hence or otherwise. Dedan li pa met hence or otherwise. Li dir nou ke hence, hence means you have to use part A only to do the part B. We have no other options over here. Ok, it's good for this part. Lamem soz pou B deziem parti. Nou al get enn kout pou B deziem parti. Alors voilà, B deziem parti, once again, lefe ki li pe dir hence. Lefe ki li pe dir hence, mo fini kone bizin servi parti A. Si bizin servi parti A, me mo fini koumans par ekrir mo bann valer depi laparti A. Voilà. So this is B second part. Ale, nou get enn kout aster. Ki bann valer ki li pe dir? Li pe dir nou 238. Li pe dir nou 240. Li pe dir nou 244. E li pe osi dir nou 247 e 249. J'en suis sûr que pandan ki mo pe ekrir bann valer la, zot inn fini trouve, once again, ki'nn arive. Once again, ki diferans ena ant sa avek sa? Se enn total de konbien? Se enn total de 240 mwins 2 pou vinn 238, se plis 240. 0 pou vinn 240, definitivman, it's the most, se sa mem ki stand out le plis, ki fer nou konpran ke se enn total de 240 de plis. 240, 240 plis 240. Savedir, once again, parti an nwar. Parti an nwar, so mean ti 3.6. Be parti an ble. Parti an ble ki li pou vini? Eski parti an ble pe imit laparti an nwar? Wi. Se zis ke all terms, mo represize, se zis ke all terms, alors voilà, is an addition of these terms over here of 240. Savedir, what is it going to be for the new mean? The new mean is going to be the mean of the distribution that it is mimicking. So this sequence is mimicking this sequence over here. So basically, the mean for this sequence is going to be the mean of this sequence, which is 3.6, plus the added mean de 240. Alors voilà, cela vous donne 243.6. Ok, it's good for this one. Se sir e sertin la. Alors voilà, pou seki pa'nn konpran li, once again, you can just upload me, alors voilà, a video of your question or preferably a voice, a recording of your question. I'm going to get back, definitivman. Me premierman, voilà, I'm going to inform you, alors, which day and at what time you have to come online for you to post all of your questions. Ale, nou get enn kout mintnan kom B trwaziem parti. Ale, kom B trwaziem parti, once again, lefe ke touzour lakestion e hence, lefe ke lakestion li touzour hence par isi, alor mo refini not mo parti A so bann valer. Vwala, sa se laparti A so bann valer. Ale, nou get enn kout ki li pe dir isi. Kom valer dan B trwaziem parti, se negatif 6, 0, 12, 21 e answit 27. Ok, let us have a look at this one. Ale, dedan ki zot kapav remarke? 9 pe vinn 27. Nou kapav dir pe fwa 3. Nou konfirme si partou parey, 7 pe vinn 21 fwa 3, fwa 3, 0 fwa 3, 0 mem, e mwins 2 fwa 3, cela vous donne négatif 6. Savedir, an dot mo, isi ki'nn arive, it is not an addition, but it is all of these terms or a multiple of these terms by a multiple factor of 3 over here. Zot tou dakor pou set parti la? So, once again over here, parti an nwar. Parti an nwar so mean komie ti ete? Parti an nwar so mean ti 3.6. Alor, parti an ble so mean ki pou vini? Eski li pe imit li a la perfeksion? A la perfeksion vedir eski zot tou inn fwa 3, ouswa enn inn fwa 4, enn inn fwa 5? Non, le tou inn fwa 3, fwa 3, fwa 3, fwa 3, throughout fwa 3. Alor, ki li pou vini? Lefe ki komkwa li pe imit sa distribision lao la, alor li si so mean ki pou arive? Li pou vinn parey kouma mean lao la, parski obviously li pe imit lao la. Li pou vinn parey kouma mean lao la, sinpleman ke parey toutaler la, li ti pe plis 100, isi li ti pe plis 240, isi, vwala, li pe fwa 3, alor se 3.6 fwa 3, cela vous donne 10.8. Okay, it's good for this one. Alor, vwala. So for this part over here, this is it for example 9. Alor, please make sure ki vreman zot pe fer le tou kom neseser. Alor, zot pe kopi zot example 1, you watch the video. Okay, it's good. Then you copy it in your copybook. Vwala, zot reget example 2. Watch the video. Watching the video means understand it and not just watch it. It is not a movie over here. Okay, it's good. It is not a time pass over here. We're trying to beat time. Alor, tou letan, time has always beaten us. Parski si mo ti bizin fer sa nef lexanp la avek zot, li ti pou kout mwa 2 semenn pou zot. 2 semenn li ti pou kout mwa. Get bien la. Get bien komie letan sa bann video la pe fer. Nou pa pe koz letan zot pe poz mwa kestion, nou pe koz letan kopie la. Alor, zot tou dakor ki avek mwa, 2 zer tan ti pou kareman fini avek sa. Okay, it's good. Tou letan, time has beaten us because it was always time for you to finish your session. Now, maintenant, si mo get bien, alor, we're being able to go over the counter along with time. So now we are beating time. I'll do the maximum over here. Si neseser, mo pou mem fer de seans avek zot, mem si li de seans donn total valer de 3 zer tan, I'm going to do it with you because we need to take maximum advantage of this. Ok, it's good. Alor, mo pou osi tir li an foto, pou koumsa zot kapav zoom li pli bien kan zot pe kopie. Ok, it's fine for this one.